Quay video tas. Ua li no me Faiv no ntseeg no tau kawg cas kuv tuaj ntseeg me Faiv, hnub no kuv mus ua tub sab tub nyas tas lwm zaus kuv rov mus ntaus sib ntaus sib tua tas kuv rov thov tsa xov xwm kuv ntseeg tau. Puas cov ntseeg kaum lab ne? Nws txhum mas nws txhum, nws paub tas ua lub neej mas ib kab mas nws yeej muaj kev txhum tag, txhum lug txhum yau los hnub ntawd kuv mus ntsib, kuv mus ua mees, hnub kuv mus ua mees ntawd hnub kuv tsis haus dej haus cawv los kuv mus thov kuv txwm tas ces cov tsa muab kuv tawm xov tas ces hnub tom qab lwm kab kuv rov mus ua txhum los kuv tsis paub tag rov txug hnub ntawd kuv rov mus thov tawm. Rov mus xeeb tawm. Nag kab ces twb mus xeeb tawm li. Puab cov ko phát triển mạnh kawg os, cov Công giáo, Công giáo hầu như, hov no hầu như peb teb chaws no cov Công giáo ko mas lub dua, lub dua, ho puab paab tau neeg dua hab. Tab sis mas vim qhov kawg tas puab ntseeg thawj kaum kawg tas kab no peb ua txhum npaum cas peb mus thov txwv tas ces lwm kab peb rov mus txhum, rov txug hnub tseem ncaj peb rov mus thov txwv. Kuv saib li yog hab, yog, es kuv tus nyuag no no mus txhum hmo no hais thov kuv, yog kis thov kuv tas tas yog kis kawg tsis muaj plaub lawm mas kuv qhuab koj teem tas. Yuav muaj ib tug tuaj na hnub no mas tov txwm yuav mus ob plaub ob ntug rau yus na hnub tu xwb yus leej twg os. Leej yau, cai ka txiv yau cai. Muaj ib tug tuaj na hnub thov txwm mus ua txhum tawm thov txwm, zos txwm tuaj nim rov qab mus ua txhum dua lawv rov qab hu yus. Kuv chơi chơi như vậy cảm thấy cũng không ok lắm. Nhiều lúc bố cũng chửi chửi mà bố nói nhiều mình cảm thấy là cũng đúng đó. Lúc ngồi với anh em, nhiều lúc mình cứ chọc chọc rồi mình chẳng quan tâm anh em cái gì hết. Nhưng mà chơi nhiều rồi, ông nào ông chưa chơi này, ông còn ghiền quá. Ông còn chơi nhiều hay là chơi này kia. Đến lúc mình nghĩ được rồi, mình nghĩ là lúc mình chơi mình vẫn có thời gian chơi thôi, nhưng mà lúc mình nói chuyện thì mình cũng có thời gian nói chuyện riêng. Yuav tsum noog na. Chứ còn chơi thì ai mà chả biết chơi rồi. Nhưng mà Npuaj mam ua mas, nws xij taum nws nrawv koj me. Người nói chuyện là npaj mus ho nws xij ua ba người á. Anh cứ chơi chơi và em cứ nói chuyện với ông kia biết rồi anh chẳng nói câu nào, anh cứ tục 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 tục. Thế vậy đến khi em hết chuyện rồi ai nói cho nữa, đúng không? Mình nghĩ là vậy thôi chứ. Ua cov ntau los twb haus lawm ob pob, tseem tshuav ib pob hab. Nqe quaj tas. Gói này, gói kiểu mua rau cỏ nữa. Tsis haus lawm, haus npaum xwb lawm. Tag kis dleb tsis tau kas fes. Ces nyob kis hmo tej rov qab haus mas tsis muab khaws cai. Có lúc máy Samsung. Yog mas pab koj ua tau tsheej tau txaj. Cái đó tài khoản này chưa tau à? Txaj. Tau mas sib zug tau tag. Tseem yog hais koj lawv puab, ntshe yog puab cov hab tes Messi puab tau sis yog thaum kws puab coj tau lus puab txheej tau, puab txheej tau qhuav lawm. Wb tsis tau xab twb tsis muaj, wb tsis muaj txiv ntxawm kis lub xauv lawm. Wb tsis muaj txiv ntxawm kis lub xauv lawm. Yog muaj, tsam muaj mas hab yog muaj mas no wb nkwm hub Zalo tau thiab hab mas. Chữa bệnh. Quay gì mà quay, chụp gì mà chụp. Quay video na. Quay những cái hay ho, không quay đi quay những hết chuyện làm rồi đó. Quay làm đi.